Lahpawt na matu ma mi chyawm gaw shatawt la lu sai. Ning wa mung jat htu sa nga bungli n byin. Kun rai manu gaw, ning hte ni rawt she rawt, hpa she sha na nga na kun, grai myit ru sai law. E ni. Oi, ning sa wa re. Hpa baw wa nyam taw nga n ta? Dung ga ning. E, n dung sai law. Aw, ngai, hpa gaw ni gu e, ning e ma ni e wa jahpawt shana, shadu jaw na, hpa n chye shadu jaw wa di na, ngai hkrai nyam taw nga law. Aw, dai nyang gaw hkum tsang sa, dai ni nawku jawng gaw le. KBC kaw na sara num ni hkum ra lusha hte seng di na wa tsun dan na da. Aw. Hkum nang na ma shen ya na da, ma ni hpe e. Aw, re e, hkying de hta rai? Hkying 10 kaw nga tsun ai. Sa wa rit le yaw. Mai gu ai, mai gu ai. Nang mung na manang ni hpe woi sa wa yaw. Ngai mung nye ning hpe woi sa wa na. E law, e law, woi sa wa na law. E law. Law wa sa yaw. Mai, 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 sa wa na. Shawng nnan yawng hte hkrum tsup lu ai majaw grai kabu sai. Anhte gaw KBC shamai shatsai sasana magam dat na du sa ai, ngai na shaga mying gaw Seng San Nu rai nga ai, rau du sa ai sama na mying gaw sama Seng Din rai nga ai. Ndai buga wa na kashu kasha ni hpe hkamja zalet kungkyang ai, bawnu nyan machye machyang rawt jat nna hpaji chye ai ma ni ibyin hkum mi ma a kun i? Rai sa, ngai hku nna dai zawn byin lu na matu ra ahkyak nga ai shagan mali a lam hpe garan katsam mat mayu ai, yawng jawm madat la ga le i? Anhte na kashu kasha ni, bawnu nyan machye machyang rawt jat wa na, hkumhkrang galu kaba na matu gaw, shani shagu sha nga ai malu masha hta hkum ra lusha shagan hpan mali hpe shalawm nna sha na matu gaw grai ahkyak nga ai. Shagan hpan mali kaw na, shagan langai gaw, n-gu, jung, hkai nu, nbaw n-gu, nai, nai kadung, ga npu kaw na pru ai nai hpan amyu myu hte yang yi, sadung hte galaw ai muk hpan amyu myu ni rai nga ai. Ndai ni gaw hkumhkrang a matu n-gun rawng ai malu masha hpan ni rai nga ai. Dai ni hpe sha ya yang, shagan langai lu na re. Hpang shagan langai gaw shapre hpan amyu myu rai nga ai, gala shapre, nawhkun run, pe ni li, pe wa li, nhkrun shapre, nawlep si, nawhpu ni rai nga ai. Hkumhkrang galu kaba wa na matu gaw, vitamin dat hkrum hka rawng ai, shapre hpan amyu myu ni hpe sha nan sha ya ra nga ai. Hpang shagan langai gaw dutsak kaw na lu ai malu masha ni rai nga ai, wa shan, u shan, nga shan, nga, udi hpan amyu myu, dutsak kaw na pru ai chyu amyu myu, nga chyu, bainam chyu ni rai nga ai. Ndai ni gaw hkumhkrang hpe galu kaba wa shangun ai malu masha ni rai nga ai. Hpang shagan langai gaw namlaw namlap hte namsi namsaw ni rai nga ai, chyinghkrang hpan amyu myu, salau lap, kazun yawt, hkyembawng, hparang, janghpan lap, kachun hte sit ai namlaw namlap hpan amyu myu, wahkum si, saba si, naisam, hkumli tsin, gawrhka si, sanghpaw si, lamung si, jamwawm si, ginshau si, lidwi si, langu si, sabin si, kumgyin si, ri lahkaw si, magaw si hte namsi hpan amyu myu, ndai ni gaw ana ahkya hpe makawp maga ya ai malu masha hpan ni rai nga ai. Ga shadawn, masha langai mi a bawnu nyan rawt jat ai lam gaw, tsa lam shadang 100 nga ai rai yang, dai kaw na 80 hpe mahkum teng kaw na asak 2 ning laman hta lu la ai re. Dai re ai majaw, mahkum kaw nna ma asak 2 ning du hkra, hkum ra lusha shagan hpan mali hpe atsawm sha sha ya na ahkyak nga ai. Dai hta san sen san pan lam mung ahkyak ai lam langai rai nga ai. Ya ngai tsun mat ai hkumra lusha shagan mali a lam hte san seng lam ni hpe nu wa ni atsawm sha chye na sai kun i? Dai ni aten jaw na sa du madat lawm ai kanu kana ni yawng hpe grai chyeju kaba sai. N-gu mung lawm sai rai, chyinghkrang mung lawm sai rai, nawhpu mung lawm sai nga jang gaw, shagan masum gaw hpring sai. E kanu, hpa baw wa myit taw ta? Aw, kawa dai ni, hkaw tsun hpawng gaw, sara num ni hkaw tsun ai sa madat yang, shagan ndai hkumra lusha hpan mali nga nga dai madat yang, dai sumru taw nga ya, shagan hpan mi naw ra taw, di na. Oh, shagan mali ta aw. E, dai shagan hpan mali ngu gaw, dai namdaw, namlat, namsi, namsaw ni gaw, ana makawp ya lusha ni re ta ngu jang, shagan langai mi bai rai jang gaw, n-gu hte yang yi hkai nu ni re ma ai ta, dai na, hpan mi bai rai jang gaw, shapre hpan amyu myu kaw na lu la ma, shagan mali kaw na langai re ta ngu jang ha, jahtum na shagan gaw ndai, du sat amyu myu kaw na lu la ai, chyu zawn re ni i, shan ni, nga ni yawng gaw, hkumhkrang hpe bawng ring shangun ai malu masha re ta, dai ya gaw nawhpu ma, chyinghkrang ma, ndai n-gu ma gaw rai sai, shagan masum gaw lu sai wa. Aw kanu, du sat kaw na ra nga ai shagan langai mi ngam taw nga lai. Aw, rai nga, kawa nang tsun jang she dum ai. Ya shagan masum gaw lu sai yang gaw, dai udi lawm jang chyaw gaw shagan mali rai mat na, aw, ulawng de na udi naw sa hta la su kawa, dai naw kangau sha dat ga. Aw, mai sa, mai sa kanu e, ya wa la dat na yaw. Kanu, maw udi. Aw, e, kan kangau dat na re. Mai sa, ngai kawa mung, ndai shagan hpan mali kaw na hpan mi rai nga ai namlawn namlap sha gaw, shinggan de mari sha hka ning, anhte sun kaw hkai jep ma wa na hku re. Aw, na kabu sai, na kabu sai, mai kaja sai. Shawng nnan lata hpe shawng kashin na re, san seng sangpan lam mung ahkyak ai lam langai rai nga ai. Dai ni anhte shadu dan mat wa na ni gaw ndai ni rai nga ai. Shawng nnan shat shadu na matu n-gu kashin na, n-gu kashin ai shaloi n-gu kaw rawng ai bi wan dat hpe lu la na matu, n-gu hpe n kayup ai sha ntsa lam matsa ni hpe sha hka hte kashin kau na. Shat nawng n hkyen kau ai sha shadu ra ai. Chyinghkrang hte shapre hpe si nsin shadu na re ai. Chyinghkrang hpe shawng kashin na, tinang ra ai hku bai jai lang sa wa na re. Namlaw namlap hpe hkyeng mat hkra, grai na hkra n mai shadu ai, namlaw namlap kaw lawm ai vitamin dat ni hkoi mat wa chye ai. Ndai gaw iodine rawng ai jum re. Jum bang da ai bu ni hpe magap gap da ra ai, magap hpaw da yang iodine dat hpoi mat wa chye nga ai. Dai zawn sha shat mai shadu ai shaloi mung, jum hpe htawn wa na maga de sha bang ra ai. Udi hpe gaw shakau sau bakri si hte kangau na re ai. Ya anhte shadu tawn da ai ndai shat ma mi gaw shagan mali rawng ai hkumra lusha rai nga ai. Nu wa ni e, ma ni a galu kaba raw jat ai lam hta, kanu langai hkrai a lit sha n rai, kawa ni mung myit lawm let shang lawm karum na matu ahkyak nga ai. Anhte a kashu kasha ni hkam ja sat let, bawng ring galu kaba wa lu na matu gaw, anhte yawng a lit rai nga ai, yawng jawm shakut galaw sa wa ga law. Grai chyeju kaba sai.